Kodi abale anga, mmaziwa zoti satana kulibe. Anthu ambiri maona ngati kunjaku kuli mdierekezi, mmati diabolos. Munthu onama, munthu oyipa. Ati chimunthu china chake choti chili ndi miyanga, khungu lofira, chili ndi mchira, maso akaya ngati chani, miyendo ya mbuzi. Ndi anthu amamuopa satana kuopsya, pakana ena zinthu zikalakwika pamudzi, kaya zikalakwika muziko, anthu amati ndi chani, ndi satana. Koma ntakuwuzani kuti kodi munthu amene inu mati mudierekezi kulibe, mukhulupirira. Zinanga ndi Morton Pakaya, ndimakonda anthu aziganiza mokuya, ndimakonda kukamba tinkhani ngati timeneti. Tina tosekesa, tina tokwisa, tina tauchitsiru, komanso tina totokosola ubongo. Ndetiyeni tiganizire limodzi. Tiyambire mu Old Testament, imenecho ndi chipangano chakale mu Baibulo la Chiheberi. Sinanene kuti mu Baibulo la Mahebere, Baibulo la Chiheberi. Kuchipangano chakale kumeneko mukapezamo dzina limenelo lotchedwa Satan. Koma akamatchula Satan kapena kuti Satana mu Baibulo la Chiheberi, simatanthauza kuti ndi Satana amene mukunziwa inuyo iyayi. Pa Chiheberi Satana ili ngati kunena kuti chitsiru. Satana pa Chiheberi amatanthauza kuti the adversary, munthu amene amakonda kutani kupinga anzake, komanso the accuser, munthu amene amakonda kutani kunena anzake, kuwauza, kuyambisa milandu. Ndi ndani, the obstacle, munthu wokangana ndi anzake basi. Tikafuna kukamba za Satana tikuyenera tilowere ku Baibulo, osadandaula ku Chisilamu nako ndifika. Tikafika mu Baibulo tilowe ku chipangano chakale mu Baibulo la Chiheberi. Sinanene kuti Baibulo la Mahebere, Baibulo la Chiheberi. Mu Baibulo imeneli mwatchulidwa Satana ndithu, monga pa Numbers 22 verse 22, pamene popo ananena kuti chani, kachizungu pang'ono ndiziwerenga chizungu mavesiwa, koma ndizitambasula kuti pakambidwa chani. Numbers 22 verse 22 akuti, but God's anger was kindled because he, Balaam, went and the angel of the Lord stood in the way for an adversary against him. Adversary ndi Satan. Mu Bible la Chiheberi akatchula Satan ndi si zina la munthu mmodzi, ndi zina mene ife timanenera kuti chani, chitsiru. Okay? Ndi Satan pa Chiheberi amatanthauza kuti the adversary. Adversary ndi munthu mndani. Komanso the accuser. Accuser ndi munthu amene amapereka chani, umboni kwa anzake. Komanso chani, the obstacle, munthu amene amapinga anzake. Mdierekezi mmene mmaziwira inuyo. Sizoti mdierekeziyo anali munthu mmodzi iyayi. It describes a role often assigned by God himself. Okay? Ndiye Satanayo anali ndithu messenger wa Mulungu ndithu. He is acting as a Satan. Agwira ntchito ya udierekezi, kutumidwa ndithu ndi chauta. De kwa anthu ambiri Satana amakumana naye pa mu buku la ndani la Yobu. Yobu 1:6 kufika 8. Paja Mulungu ankacheza ndi Satana paja. Ndiri kumva kuti pamene pamanena kuti ya. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. And Satan pa Chiheberi came also among them. Kutanthauza kuti kumwambako kaya ndi kutiko kumene amakhala Mulunguko kuli anthu ambirimbiri amene ali ana a Mulungu. Ndipo Satana anali mmodzi mwa anthu amenewo. Koma paja Satana ndi kuti kuli anthu ogwira ntchito zambirimbiri. Koma Satana ntchito yake ndi kutani? Ndi being an adversary, being the accuser, komanso chani, the adversary. Ndiye
vesi ili la pa Yobu likuonesa ndithu kumene kuti Yesu Satana ndi munthu ogwira ntchito ndi Mulungu ndithu ndipo imafika nthawi amakakhala pansi kumwatiri limodzi kukambira. Ndi pamene anamtuma kuti takamuyese ndani, takamuyese Yobu kachiwanda, ukaone ngati chani, ukaone ngati kuti ali ndi chikhulupiriro. Tipitenso ku Zakariya 3 verse 1 kufika 2. Panopa ndikufuna ndikuyalireni mmene Satana wasinthira. Kalekalelo linali zina la aliyense, kenakono layamba kusintha. Tafika kuchani ku Zakariya 3 verse 1 kufika 2. Amati bwanji pamene. And he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to resist him. And the Lord said unto Satan, the Lord rebuke thee, O Satan. Naona pano munthu uja, the accuser uja, uimba mlandu anzake uja, pano zaoneka kuti ali ndi mphamvu zambiri iko pang'ono, akukangana ndi ndani, ndi Mulungu. Panopa mpakana akumpanga rebuke ndithu ndikumunena, kumukalipira. Chimene chinasonyeza kuti pano anthu aja ayamba akhala pachidani. Komano muziwe zoti zikuchokera kwina kwake kuti messenger opanda mphamvu ngati amene otumidwa panopa kuti ndi ndani, akuti ndi mdani. Ndi pamene limafika ku chipangano chatsopano, imene ili New Testament ku Christianity. Muzichenjera nazo izi chifukwa choti tikukamba za Chikhristu osati za Chiyuda. Okay, tafikano ku Chikhristu. Paja muziwe zoti Chikhristu anathamanga nacho ndi anyamata achiroma, amene anatenga Chikhristu ku Ayudaku ndikuthamangira nacho kumalo kwina, kuma Thessalonica, kuma Filipino, kuchani kaya uku. Ndiye ndi pamene ndikukumana ndi word lija mumaliziwa ino Diabolos, imene kapena tinene kuti Diabolos. Ndi word imene imachokera kuchani, ku Chigriki mukati Diabolos imene ndi slanderer, munthu wina wake woti basi kungonena maboza anzake. Ndiye pano ndi pamene tikuona kuti Satana wasanduka dzina, ampasa ntchito ina yake, and he is the ultimate enemy of God. Netifike ku Matthew 4 1 kufika 10, 1:10. Akuti bwanji. Then was Jesus led up to the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Then saith Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Maikumbukira choka apa Satana. Pano Satana uja akuoneka kuti ndi chinthu pachoka. Akupanga madilu, akupanga mabargains, akufuna zinamiza anthu. Komanso he is the source of temptation. Zimene akupanga ndi zayeka, osati zoti watumidwa ndi ndani, ndi Mulungu abamba ka Yesu. Okay, nditipite ku Yohane 8 verse 44. Kumene kukoso ndi kumamuonano kuti Satana uja akusanduka manthu wa mabodza. Ye are of your father, the devil, and the lusts of your father you will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar, and the father of it. Akuti Satana ne manthu wa mabodza. Pano ampachika machimo onse aja kukhala pamutu pake, pachifuwa pake pa Satana. Ndi pamene pamachokera chani, the devil is a liar, zijama pangazi mai. Ndi pamene Jesus gives him a character, ampasa ndithu character pamene papo kuti iweyo ndi amene unayambisa bodza, iweyo ndi amene unayambisa kuphana,
iweyo ndi amene unayambisa machimo pa dziko lonse lapansi. Osati chabe kuti unali messenger wa Atate yanga. Then tikudusa pang'ono tikufika no ku chivumbuluso. Ku chivumbuluso uno ndi kumene anampanga chani, anamaliza kuti Satana uja uchoka pa messenger wafika pa mdierekezi Diabolos, pano wakufika kutiko kumeneno ndi kupita na kuti mwana wa njoka. Chivumbuluso 12 verse 9. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceiveth the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Ooh, scary. Ababa kutanthauza kuti nthawi ikamazatha, chimene chija chichi Satana chija, nthawi imene yoyo chasandukano chi dragon, chaos monster, komanso ni njoka yochokera ku Genesis 3 kuchako. And the devil, zonse zili munthu mmodzi, the slanderer, tikati devil ndi slanderer kapena Diabolos. And then Satan, the adversary. Mudziwa zoti mukamayankhula Chihebere timayina tonseti tili zofunika za Satan, the adversary, Satan ndi winners. Then kubwera so Diabolos ndi wina ake, so dragon ndi wina ake, so the serpent ndi winners. Onsewa panopa awaphatikiza ndi kukhala chinthu chimodzi. Ati kunachitika nkhondo kumene koko, and he is the fallen angel. Tipitiriza nkhani iyi koma panopa tiloyera kuchani kuchisilamu. Kuchisilamu zimasiyana ndi Chikhristu. Satana kumene koko amamutchula kuti ndi Iblis. Koma Satana sanagwe kuchokera kumwamba iyayi. And akuti Satana sangakangane ndi ndani? Ndi Allah, chifukwa alibe mphamvu. Satana anapangidwa ndi moto winake wopanda usi, smokeless fire, and ndi gulu la zinthu zina zake zotchedwa majin. Majin, Jinn. Ndi kuti kuchisilamu amati bwanji za Satana. Satana chimene analakwitsa kwambiri ndi kuzikonda, kuzitukumula. Imeneyo kuchokera pa Surah Al-Baqarah 2 verse 34. And mention when we said to the angels, prostrate to Adam, and they prostrated, except for Iblis. He refused and was arrogant and became of the disbelievers. Anawuza kuti takanenene achina Adam, Satana ndi kukana. Chifukwa chani? Akuti iye amazitenga kuti ndi wamphamvu. Amati chifukwa choti iye anapangidwa ndi moto, iye ali pamwamba pa Adam amene anapangidwa ndi chani? Ndi dothi. Komanso Satana kuchisilamu nakonso ntchito ya the adversary ilikonso, imene amati chani kuti the role of the tempter. Nde kumene koko amatchulidwa kuti chani? Shaitan. Anzathu asamati Satana, Shaitan. Different from Iblis apapa in the role. Quote kuchokera pa Surah Araf 7:16 kufika 17. Iblis said, because you have sent me astray, I will surely sit in wait for them on your straight path. Then I will come to them from before, I will come for them from behind, I will come from their right, I will come from their left, and you will not find most of them grateful. Akuti Satana anawuza chauta Allah kuti ndende kupita tu ndikukawadikirira anthuwa, ndikawayese, ndikaone ngati kuti iwo ali ndi chikhulupiriro, ndikawapasa chani? Mayesero ambirimbiri. Ndipo ndikukuwuzani Ambuye kuti anthu anuwa ambiri akakanika kupanga chani? Kupirira. Ndi pameneno pakubwerano the tempter.
Okay, nditamaliza no kumene kwachokera dolo kaya ndi praxis sa satana nditipite nokuti kodi maonekedwe a satana anabwera bwanji pa zimene ife timaziwa panopa za satana. Okay, anthu aja anatenga chikhristu ndikumathamanga nacho. Ayuda anachitenga kwa Ayuda chanjani panopa satana timamuona ndi miyanga komanso amakhala ndi miyendo ya mbuzi komanso amanyamula chindodo cha miyanga iwiri olo itatu komanso thupi lake imakhala chani lofira akamamujambula. Zimene zija m'Bible olo mkolani mulibe ndi muzizifunsa kuti zinachokera kutiko. Okay, miyanga ndi miyendo ya mbuzi ndi kukonda chigololo anabera kwa mulungu wina wotchedwa Pan. Pan anali mulungu wa anzathu wa Greek. He is the Greek god of the wild, the shepherds and revelry. Revelry ndi mapati daily, mapati after party after party after party. Ndiye akuti ankakonda chigololo kwambiri, ankakonda mowa. Andi akamamujambula mulungu ameneyo amamujambula ngati half mbuzi half munthu. Ndiye anthu amene amathamangisa chisamu aja anthu amene amathamangisa chikhristu aja adafika kumalo kumene koko ataona chojambulidwa ananena kuti ngati timanena kuti satana uja amaoneka ngati chimenechi. Ndi anatenga mulungu uja wotchedwa Pan ndikutena kuti chani ndimene azionekerano satana uja ndi zimenezi kumabifa amaomao enachi. Okay, ndi ndodo ide inachokera kuti iko ndodo amampasa ichi. Kuli mulunguso wina kumweko ku Greek. Ku Greek ndi anali ndi milungu yambirimbiri chilichonse chinali ndi mulungu. Mulungu wa kumwezi, mulungu wa dzuwa, mulungu wa pansi pa nyanja, mulungu wa mphepo, mulungu wa ziphalewali, mulungu wa chiberekero chani. Kunali zinthu zambirimbiri ku Greek, ku Greece nthawi imeneyo. Ndiye satana ndodo yake ija anayitenga kwa munthu amene timamuti chani Poseidon. Poseidon ndi mulungu wa pansi pa nyanja, god of the sea. Okay, ndi amanyamula chindodo china chake pakati munaona film ya Aquaman amati chi trident imakhala ndi miyanga itatu komanso chibident chija anachitenga kwa Hades ndi ruler of the underworld, chinthu china chake cha pansi pa nyanja. Ndiye mukuona ano kuti kuzimene amanena zoti mukalowa kumapenteko aya kuti ali amakhala pansi pa nyanja ndi kumene zinachokera zimene zijazi ndi Greek mythology. Milungu ya ku Greece iko yakalekale ene yake zinali zaboza koma amakhulupirira kuti alongosole zina ndi zina pa chikhalidwe chawo. Ndi zimene zijazi akhristu anazitenga kunena kuti satana azioneka ngati uyu mulungu wotchedwa Pan, ndodo ikhala ya ndani ya Poseidon kapena ya Hades. Basitu panopa muone kuti the concept ya imene timanena ife yonena kuti Gehenna, burning of trash, inachokera ku Jerusalem panja amakata yako zinyalala kuntaya wa ku Jerusalem. Kumene koko ndi kumene kunachokera concept yotchedwa chani Gehenna. Ndiye zinthu zambiri anazilowesa kuti chimulungu cha pansi pa nyanja ichi kuntaya kumene moto sumathima chani ndikulowerera ndikupezeka kuti apanga nkhani yonena kuti pakana panopa kuti akakutayani ku nyanja kwina akakutayani kumalo kwina wake kumeneko moto umayaka osathima. Gehenna kunali kuntaya ku Jerusalem kumene ankatayako chani zinyalala komanso moto sumathima kumene kunanga kunali kuntaya kumene mmati inuyo kuti akakuyikane kuchani ku ng'anjo ya moto. Ng'anjo imene ija inachokera kuti ku Greek concept yotchedwa chani Tartarus ni a punishment of titans amene amataya mu chipiti chinake. Basi
nkhani yathu anakatenga mulungu wina kunena kuti satana amaoneka chonchi kumpasa ndodo ya mulunguso wina ndikumveka khungu la munthu wina kenakono ndikukatenga zinthu zimene zimachitika zonyasa zimene amaona ngati zoopsa kunena kuti taona ndikumene kuja moto sumatha keni ukatenga so concept yachani ya Tartarus ijenena kuti ne moto kuja ukhale muching'anjo ne muzikaponyedwa mmene mukapsa kale pano tikuyandikira nthawi imene azigogo athu ankabadwa ano. Dante's Inferno imene inajambulidwa mu 1320. Dante anali munthu wojambula mapicture. Anajambula chisatana chitakhala pa ice chikukanika kuthawa. Chisatana chija chinali ndi zimapiko. Chisatana chija chinali ndi zimapiko ngati za chani za chikopa. Chinali giant. Chinali ngati chichani kodi a bat. What's a bat in Chichewa? What's a bat in Chichewa? Ndi nzawo wakazizi amauluka sausiku ndaiwale ndi mango ziwa pachitumbo katimati kashusha. Ndi anachijambula pamene papa frozen in the wind. He is passive, weeping and monstrous. Ndi pameneno thupi lake linali ndi chani ndi zimene maziwa inuyo panopa kumene amati chani hell, in the center of hell or Cocytus. Zimaina zinazi please forgo them. Zimafunika kuti wewe ukhale munthu woziwa za ku Greece ko ukhale so ka theology wadiyako pang'ono. Don't worry, ndikungokuwuzani kumene kunachokera ma concepts tambiri timene manena ati Gehenna ndodo ya satana kapena ng'anjo zonsezi tikupitirira panopa tikubwera no chapafupi ndi mene azigogo athu amabadwa paja. Anthu ambiri amalemba madrama. Mu madrama muja mamundi satana atavala chani trouser lofira chimene chimatanthauza kuti munthu wa moto ndi magazi. Komanso amanampasa njira okhala ndi ngati ka arrow ngati uta chimene chimafunika chimaonesa kuti anali ngati chani chilombo komanso chani nankaliza. Zonsezija ndikumzampasa so chani mask ndiye a red man in a suit. Mwaona tu picture panopa muta google kuti satana muona munthu wooneka ngati zimenezo. Zonsezija zachokera ku madrama, zachokera kukopera zinthu za kwina m'Bible mulibe. Then pakatiponso panali achina chani John Milton analemba Paradise Lost mu 1667. Apa ndichapo mpano anamsintha satana uja ndikuti iya sizoti satana ndi nyambalo muti bwanji ndi mfana wina wooneka amaziwa kunama okamba maboza. Ndi panopa kufika mukamaonera ma series panopa muona ngati kuli series ina yake ndinaionera apo amati chani kodi Lucifer Morning Star. Kasatana ndika handsome kenake kokonda chigololo konama kopsa always manipulating people. Ndi imene amati chani kodi modern pop culture inasintha satana panopa anthu amamtenga ngati kuti ndi wanomo. Ndi wanomo. Anyway, tiyeni tifike ku philosophy. Kulibe satana kulibe. Choyamba philosopher woyamba amene ndikufuna ndikuwuzeni za dolo amene amamuti Baruch Spinoza. Spinoza ananena kuti Spinoza anali ma 17th century ndi nthawi imene I think Malawi tinali tikuthamanga tinali tafika kale ku Malawi. Achewa ndi atumbuka anali atafika kale ku Malawi nthawi imene Spinoza amalemba zimene. Spinoza ananena kuti God is nature. Akuti chilichonse ndi cha Mulungu. Ndesi zingatheke kuti kukhale satana amene ali wina kupatula pamene pali Mulungu.
chilengedwechi ndiye mulunguyo. Ndiye sizingatheke kuti kukhale chani, kukhale satana wina ndi kumakanganaso ndi ndani, ndi mulungu, kukhala ndi mphamvu ngati mulungu. Ndi Spinozayo akupanga prove kuti satana kulibe. Then tikuyandikira nthawi imeneyo kunali enlightenment ni nthawi yake kuti anthu amadwe manotsi kwambiri, nthawi yachina Voltaire ndi achina Thomas Paine. Mafanawa ananena kuti they saw the devil not as a real entity but as a bugbear or a boogeyman invented by the organized religion or a church to control the populace through fear. By scaring the people with hell and the devil, the church could sell its product, salvation. Mafana unena kuti achalichi anapanga nkhani ya satana kuti aopseze anthu akamaopa kuti kuli satana athamangira kwa ndani, kwa chalichi kumene kuli chipulumutso. Ndiye mu 19th century ndi chapompano ndithu, I think azungu atafika ku Malawi, kunali adayina ake ku Germany yako zina awo Friedrich Nietzsche. Nietzsche ananena kuti analemba essay nake mmene ananena kuti God is dead, ndi title ya nkhani zina analemba. Mu essay yake ananena kuti mulunguyo ndi satanayo onse anafera limodzi. Chimene amatanthauza ndi chakuti apapa ndi loweso kaya kachizungu pang'ono. Nietzsche argued that all metaphysical concepts, both God and the devil, were human inventions. He saw Christian morality, good and evil, as a slave morality. This amati chikupangisa kuti anthu azikhala ngati chani opanda mphamvu. The devil, in his view, was just a convenient label that the slaves, the weak people, or Akristito, put on everything they feared and envied. And what did they envy? They envied strength, pride, passion, sexuality, and intellect. Nietzsche amati anthu amene amafuna kukuwuzani kuti kukhala munthu wanzeru, wamphamvu, odzinyadira, odzisamalira, okonda chani, okonda chigololo, onjoya life, amenewo sizoti ndi akupanga zimenezo chifukwa choti iwo alibe kuthekera. Philosophy imene tizayikamba nthawi siku lina, I think amati chani kodi resentment ya Nietzsche. Koma anyway amanena kuti satana anapangidwa ndi Akhristu kungofuna kutani, kungofuna kuphimba anthu kumaso kuti anthu asakhale amphamvu, anthu asanjoye life. Tifike no masiku anowa kuli modern psychology kumene kukula china Carl Jung. Carl Jung ananena kuti kachizungu pang'ono, the devil is an archetype. He's not an external being, but a symbol of an internal human reality, or the shadow. The shadow is the dark, unacknowledged, and repressed part of our own psyche. The devil is a projection of our own capacity for evil, primal desires, and our hidden fears. Okay. Atawo akuti akayanga amanena kuti satana kulibe. Satana ngati aliko ndife tomwe. Ifeyo anthu, ineyo ndinu, tikamakhala timawopa kuti kodi maganizo amene ndimakhala nayo ine nditha kupha munthu, ine ndimaganiza zotani za akazi anzanga, ine ndimaganiza zokhala ndi ndalama zambiri zokuba, ine ndimaganiza zinthu zoyipa zambiri, kukhala ngati muthupi mwanga muli satana. Imeneyo ndi the shadow timaziopa toka. Koma tikumangolakwisa chifukwa choti munthu amakhala ndi mbali ziwiri. Nthawi ya mtendere ngati panopa anthu amakhala ngati olemekezeka kwambiri, ngati ku China kuno panopa muwaona kulibe saphana, low crime rate. Koma chakonkuno nthawi ya njala amadyana,
amadiana ndithu cannibalism popo ndiye muthupi mwathumu muli zinthu zambiri ndiye ife powopa zimene ife timatha kupanga ngati mafana ku Rwanda wakuti pano pamati Rwanda omweyo so nthawi ina yake ma 1995 kunyamula chichani chilupanga kukakhapa munthu mutu kuchosa kutakasula maso osewa chifukwa choti amanena kuti we have the shadow in us, the psychology imene. Okay, netifike no ku satanism, chalichi cha satana. Ichi chinde olo anthu tina lake pa Facebook tema ndifusa ineyo kunena kuti Milton Bagaya ase kuti ndingalowe bwanji chalichi cha satanic. Chalichi cha satanic chinayamba ndi adayina kati matijane Anton LaVey ayambisa mu 1966 Malawi itangotenga kumene ufulu wazilamulira ndikuti kale kunalibe za satanic zimene manena ineyo ngakhale kuti kunali nthawi inake ya satanic panic tizakambirana zimenezo siku linake tikazakhala ndi nthawi. Munthu amene anayambisa chalichi ya osati chalichi munthu amene anayambisa satanism ananeneratu mu Satanic Bible kunena kuti God and Satan do not exist, they are not real. Ndiye mwini wake munthu wa satanism ananena kale anali atheist komano chimene amafuna iwo acha ndi werenge kaya Satan was a symbol. Satan is the ultimate symbol of rebellion, individualism, rational self-interest, and earthly pleasures. Zimene amanena Friedrich Nietzsche zijazonena kuti osamaopa zinthu zapaziko njoyani kukhala mphamvu handsome komanso ozikonda nokha. You can indulge in pride and anti-society behaviors. Ndiye inali chabe a way to draw antena online pandima troll. So to troll better they used imagery. Anajambula chi satana chimene amatijana ngoti chi Baphomet. Satana amene amayuza satanic uje Baphomet. Then amajambula zima pentagrams ichi. And that is just imene amaicha chani blasphemous theater. Ndi drama limeneji. Chimene amafuna is to shock, offend ma akhristu basitu. Ndiye chapompano ku America anthu ena mumaona mwina pa TikTok kuti ayamba ayika chimulungu cha satanic panja pa skulu amene ndende a satanic temple yabwera chapompano mwina 2013. A satanic temple zimene amapanga ndi zakuti ku America kujet amalesa achalichi kumakhala kwambiri mbali ya boma ngati ili pali skulu ya boma pasakhale zinthu zoti ngati mabaibulo kumapemphera pachali pa skulupo komano chifukwa choti dziko la America anapanga ndi akhristu ambiri ndiye akhristu amalimbikire kunena kuti ku skulu kwathu kuno tikufuna chani ana aziwerenga malamulo 10 yacha. Ndiye chifukwa choti constitution ya ku America imanena kuti church and state zizikhala separate, chalichi samakhale pafupi ndi chani ndi boma. Ndi amanena kuti ngati mwalola akhristu kukayika malamulo 10 mu school ku skulu kuma skulu na fesa tikayikako chani chi statue cha satanic. Ndiye iwo ajamangofuna chani kumvesa peni chifukwa choti akhristu ajakayikako malamulo 10 aja magaya aja amanyamusa chi statue cha satanic chija ndi ukachiyikaso pa skulu paja akhristu ndiye amangoti bwanji tonse titani tisapange zimenezi. Ndi zimene amafuna kunena kuti it's either one or everyone, none or everybody. So it's just a way to draw. Ndiye abale anga satana amene iniyo mmamuziwa wachita kupangidwa ndithu. Mu video hii sinanene zoti mulungu kulibe. Mu video hii ndanena kuti satana all through the Bible ndiye amene analemba Bible
Kale lero kunali chabe ma messenger, mulungu anali ndi mphamvu zake zonse. Kenako pang'ono amafunika munthu wina kuti azimenyana naye. Ndi anampangira yani mdierekezi uja anamveka miyanga, mdierekezi anamveka khungu lofira, mdierekezi uja anampasa chidodo, mdierekezi uja anampasa mphamvu, mdierekezi uja wafika pano mpaka ku Malawiko anthu amajijilika nazo. Kuma skulu ati satanic, ati akagona usiku amagona anthu, ati kuli majini kumene zonsezija ndekuti anthu ena akuti samazimvetsa kuti zachokera kutiko. Akukagona pansi pa nyanja, ati amakhala pansi pa nyanja, akunena heads amene zonsezija ndi nthano za ku Greece. Ku Greece kuli nthano zambirimbiri. Munamvapo zija zoti fulu ndi kalulu, zonsezija ndi zakuti ani za ku Greece. Anali madolo oti kalekaleko amakhalira kulemba zinthu ngati zimenezo. Kalikonse kanali ndi mulungu wake. Ndiye takaba kumene koko ndi kumaopsetsera anthu. Ngati kuli satana, ngati muli ndi galasi pafupi, yang'anani mumuona ndi inu nokha. Satana aliyense wamunyamula. Anthufe timatha kupanga zinthu zoyipa kwambiri. Makamaka tikakhala kuti tatani tapanikizika, makamaka pakakhala kuti pali ndalama zambiri, makamaka takakhala kuti tachani anthu sakutiona. Anthu tosefa amene anthu amaonerera apono ku Malawi chifukwa choti chani ali ndi foni yawo paokha. Munthu mmene amabera ndalama anthu mboma chifukwa choti chani ndi zikhumbokhumbo za kuthupi. Azimayi amatha kupha mamuna ndi zimankhwala kufuna kukwanisa chani zokhumba zawo. Ameneyo ndi satana ndino. Koma tiziwe zoti mutha kuzipanga train inuyo kupanga content. You can be a good man. Osamanamizira. Aliyense anabadwa ndi chani ndi ubwino, aliyense anabadwa ndi kuyipa. Zimangofunika ifike nthawi kuti kuyipa kutuluke. Koma ukakhala munthu wina wake umatha kukhala iweyo olanzako azipanga zoyipa, iweyo umakhala betu chani wabwino. Nde pepani abale yanga, ine ndine Morton Bakaya ndikuti satana kulibe. Amene ngati mukuonera video iyi pa Facebook, muziwe zoti mukuonera pa page ya fake. Video iyi ndiyika ku YouTube and page ya Facebook izabwera after 25 days. Nde ngati mukuonera video iyi pa Facebook, muziwe zoti page iyo ndi fake. Anyway, ndine Morton Bakaya, tapitani ku YouTube ku page kwanga. Ndimayika ma video angatawawa ambirimbiri umene makamba tinthu ngati menezi. Munthu amene sanamvese bobo ndi atha kukomenta pasipa ndi muthoka. Komanso ndiyika write up ya zonsezi pa blog post ya ine kuti mukaone pamene kuti kodi nkhani zake zikuyenda bwanji. Anyway, cheers. Bye.